Título: Cuando el cielo habló por primera vez. La primera vez que el cielo habló, no fue con truenos, ni con relámpagos. Fue con un susurro apenas audible, más frío que la lluvia que caía sin cesar desde hacía meses. Un susurro que eligió a un niño, y que selló su destino en un instante. Nadie en San Lázaro recordaba el último día en que el sol había tocado sus pieles agrietadas. La lluvia era su condena, su himno, su único testigo. Decían que Dios había llorado sobre ellos por un pecado antiguo, uno tan vergonzoso que nadie se atrevía a nombrarlo. Y bajo esa lluvia perpetua, los niños nacidos no lloraban, cantaban. Cantaban un lenguaje que ni los sacerdotes más viejos podían comprender. Un idioma olvidado o prohibido. Aquella noche, en la casucha más alejada del pueblo, Santino abrió los ojos. Tenía apenas 8 años, y llevaba semanas sintiendo algo dentro de su pecho. Una presión invisible, como si el mismísimo cielo quisiera abrirse camino a través de sus costillas. Su madre, María Soledad, lo velaba junto al catre, temblando más de miedo que de frío. Ella sabía. Todas las madres sabían. Cuando un hijo empezaba a mirar hacia el cielo durante la noche, era porque había sido tocado. Y ser tocado, era una maldición y una bendición a la vez. Santino, susurró ella, acariciándole el cabello mojado. No escuches. No respondas. Pero Santino ya no podía obedecer. La voz que le hablaba no venía de fuera, sino de dentro. Un eco milenario, cargado de dolor y promesas rotas. Levántate, pequeño mío, murmuró la voz, y verás lo que los hombres ocultan bajo sus techos rezumantes. Con pasos temblorosos, Santino se puso de pie. Cada gota de lluvia que golpeaba el techo parecía latir al ritmo de su corazón. Y entonces la vio. Una figura vestida de blanco, de pie bajo la tormenta, allí donde la plaza del pueblo debería haber estado vacía. No tenía rostro, solo una silueta luminosa, temblando con la furia contenida de siglos. Santino salió, ignorando los gritos de su madre, ignorando el barro que le abrazaba los tobillos. Cada paso lo acercaba más a la verdad. Cada paso lo alejaba más de todo lo que amaba. Cuando estuvo a 1 metro de la figura, sintió una paz desgarradora. Una certeza brutal. Él había sido elegido. Él cargaría con la voz. Y el precio sería su silencio. Porque en San Lázaro, a los que oían la voz se les arrancaba la lengua. Y Santino estaba a punto de aprenderlo. Un rayo cortó la noche en 2. Y todo comenzó. Título: Los hijos que no deberían haber nacido. El alba en San Lázaro no traía luz. Traía neblina, traía frío, y traía rumores. Apenas unas horas después de que Santino viera la figura bajo la lluvia, las campanas de la iglesia sonaron de manera irregular, como si las mismas piedras temblaran bajo un juicio invisible. Las madres cerraron puertas. Los padres desenvainaron antiguos miedos guardados bajo sus camas. Porque todos sabían que cuando un niño era tocado, otros empezarían a despertar. Y no todos los despertares eran bienvenidos. En la escuela abandonada del pueblo, 3 niños más, Lucía, Mateo y Andrés, comenzaron a hablar en sueños, a recitar oraciones en idiomas olvidados, a llorar sangre en lugar de lágrimas. Al principio, los adultos pensaron que era una enfermedad, una plaga enviada para castigarlos. Pero los más viejos, los que aún recordaban los susurros de sus abuelos, sabían la verdad. Los hijos de la lluvia sagrada estaban naciendo otra vez. Eran niños que no deberían haber existido. Almas recicladas de un pacto antiguo, sellado en una noche de desesperación. Cuando los hombres, sedientos de poder, ofrecieron su descendencia a cambio de sobrevivir a la primera gran inundación. Ahora esos hijos regresaban, no como salvación, sino como espejos vivos de los pecados de sus padres. Esa mañana, la iglesia celebró una misa obligatoria. Nadie podía faltar. Era el protocolo sagrado cuando señales aparecían. El padre Elías, de rostro severo y ojos que nunca reflejaban remordimiento, subió al altar con la Biblia abierta en una mano y un cuchillo de plata escondido en la manga. «Hijos míos», proclamó con voz grave, «hoy oraremos para purificar la sangre corrupta, antes de que sea demasiado tarde». En los bancos traseros, Santino, Lucía, Mateo y Andrés se miraban entre sí, aterrorizados. Ellos no sabían por qué eran diferentes. Solo sabían que no volverían a salir de esa iglesia siendo los mismos. María Soledad, madre de Santino, apretaba su rosario con tanta fuerza que sus dedos sangraban. Ella lo sabía. Sabía que la purificación de San Lázaro no era para limpiar almas. Era para silenciar profecías.
Cuando las primeras gotas de cera caliente empezaron a caer de las velas negras encendidas en el altar, el aire en la iglesia se espesó. Santino escuchó el susurro otra vez, dentro de su pecho. No todos sobrevivirán esta vez, pequeño mío. Y supo, con un terror más antiguo que sus años, que no todos los hijos de la lluvia serían perdonados. No esta vez. Título: El agua bendita que quema. El padre Elías caminó por el pasillo central, llevando entre sus manos un cuenco de agua bendita. Pero aquella agua no brillaba como la pureza. Tenía un tinte grisáceo, como si hubiera absorbido la suciedad de todos los pecados no confesados del pueblo. Los niños elegidos, Santino, Lucía, Mateo y Andrés, fueron llevados uno a uno frente al altar, sus rostros pálidos, sus cuerpos temblando bajo las miradas ávidas de los adultos. Era un ritual disfrazado de salvación, pero todo en el aire gritaba sacrificio. Cuando el padre Elías sumergió sus dedos en el agua y la dejó caer sobre la frente de Lucía, el primer grito desgarró el silencio. Una quemadura roja apareció donde la gota había tocado su piel. Los murmullos crecieron. «Es la prueba», exclamó una anciana. «Está marcada». Lucía cayó de rodillas, llorando, mientras su madre retrocedía horrorizada. Porque en San Lázaro, un niño que ardía con el agua bendita no era considerado sagrado. Era considerado condenado. Santino cerró los ojos con fuerza cuando sintió la mano del sacerdote posarse sobre su cabeza. El agua tocó su piel, y nada sucedió. No hubo quemadura. No hubo grito. Solo una sensación de vacío inmenso, como si algo muy antiguo hubiera contenido la respiración, esperando. El padre Elías frunció el ceño. La multitud se removió, inquieta. «Este no es de los nuestros», murmuró el sacerdote para sí, con un destello de temor en su mirada. Mateo fue el siguiente. Y como Lucía, su piel chisporroteó bajo el agua sagrada, dejando cicatrices visibles. Andrés no llegó a ser rociado. Antes de que el sacerdote pudiera tocarlo, el niño comenzó a hablar en lenguas desconocidas, con los ojos en blanco, levitando unos centímetros del suelo. Un caos estalló. Los fieles gritaron, algunos huyeron, otros se arrodillaron rezando frenéticamente. El padre Elías, en un acto de desesperación, arrojó todo el cuenco de agua sobre Andrés, intentando sofocar lo que fuera que se había apoderado de él. Un silbido agudo, inhumano, llenó la iglesia. Las velas se apagaron al unísono. Y en la oscuridad, una sola frase retumbó en las paredes de piedra. La lluvia traerá la verdad, y arderán los culpables. Cuando las luces se encendieron de nuevo, Andrés yacía en el suelo, inmóvil. Lucía y Mateo lloraban en silencio. Santino, de pie en medio del altar, no lloraba. No temblaba. En su frente, allí donde no había ardido el agua bendita, empezaba a dibujarse un pequeño símbolo. Un círculo cruzado por una línea vertical, pulsando débilmente con cada latido de su corazón. No todos lo vieron. Pero aquellos que lo vieron, entendieron. Un nuevo juicio había comenzado. Y Santino no sería el salvador que todos esperaban. Sería el testigo de su condena. Título: El silencio de los ángeles caídos. La iglesia de San Lázaro quedó en silencio durante horas. No un silencio piadoso, ni uno lleno de fe. Era un silencio denso, ominoso, cargado de preguntas que nadie se atrevía a formular en voz alta. La figura del padre Elías, inmóvil junto al altar, parecía más una estatua que un hombre. Sus ojos, fijos en el pequeño Santino, delataban un miedo antiguo, uno que ni siquiera el hábito podía ocultar. La misa terminó sin bendición. Uno a uno, los fieles abandonaron el templo, murmurando oraciones bajo la lluvia, como si intentaran lavar de sus lenguas las blasfemias que aún no habían pronunciado. Santino fue llevado de regreso a casa por su madre, quien lo envolvió en mantas secas, temblando más de desesperanza que de frío. «¿Qué te han hecho, hijo mío?», susurraba una y otra vez, besando su frente marcada. Pero Santino no respondía. No porque no pudiera, sino porque sabía que las palabras ya no le pertenecían. Dentro de su pecho, sentía el eco de voces que no eran suyas. Voces de niños que nunca crecieron, de madres que nunca dejaron de llorar, de ángeles que habían caído y que habían sido olvidados. Esa noche, mientras todo San Lázaro dormía, Santino salió al patio trasero. La lluvia, constante y pesada, parecía abrir caminos invisibles sobre la tierra embarrada. Allí, bajo el sauce llorón que se inclinaba sobre la verja oxidada, Santino vio algo. Un círculo de piedras negras,
dispuestas con una precisión antinatural. En el centro, una pluma blanca, sucia de barro y sangre seca. Cuando se agachó para tocarla, la lluvia se detuvo. No disminuyó. No se disipó. Se detuvo. Como si el mundo entero contuviera la respiración. Una figura emergió de entre los árboles. ¿Era un hombre o lo que quedaba de uno? Su rostro estaba cubierto de cicatrices. Sus ojos ardían con un fuego ajeno a este mundo. Sus alas, o lo que alguna vez fueron alas, colgaban rotas a sus espaldas, hechas de hueso y sombra. «No estás solo, pequeño», susurró el ser, con una voz que parecía llevar siglos sin ser usada. «Somos los que cayeron para proteger a los que vendrían». Santino tembló, no de miedo, sino de reconocimiento. El ángel caído se arrodilló ante él, clavando sus rodillas en el barro sagrado. «Tú eres el último eco del pacto. El único que puede romper la cadena». La pluma en el círculo comenzó a brillar con una luz opaca, palpitante. Y Santino entendió. No estaba allí para ser salvado. Estaba allí para recordar. Para despertar lo que había sido silenciado por generaciones de miedo. El ángel extendió su mano huesuda hacia él. «Pero debes saber, pequeño mío», murmuró, «cada verdad que descubras será pagada con el silencio de otro». Detrás de ellos, la lluvia reanudó su danza triste. Y en algún lugar del pueblo, un recién nacido dejó de llorar para siempre. Título: Madres que ofrecen, padres que condenan. La mañana siguiente trajo un gris aún más espeso que la lluvia. Era como si el mismo cielo hubiera olvidado cómo llorar y ahora simplemente pesara sobre San Lázaro, aplastándolo todo en un silencio inmisericorde. Santino no dijo una palabra. Tampoco su madre. Ambos sabían que lo que había comenzado no podía detenerse con rezos ni con puertas cerradas. Ese mismo día, en la plaza central, se reunieron los ancianos del pueblo. Los hombres de mirada pétrea y manos curtidas por generaciones de miedo. Las mujeres de rostros cansados, cargando secretos más pesados que sus propios cuerpos. Una hoguera fue encendida, no para dar calor, sino para purgar memoria. «Hoy recordamos el pacto», declaró don Marcelo, el más viejo entre ellos, su voz temblando más de vergüenza que de edad. «Hoy recordamos lo que hicimos y lo que pagaremos». María Soledad abrazó a Santino con fuerza, pero sabía que no podría protegerlo. No cuando el verdadero enemigo no estaba en los forasteros, ni en los demonios invisibles, sino en la propia sangre que corría por las venas del pueblo. Y entonces, la historia fue contada. Hace 100 años, cuando la primera gran lluvia cayó y el mundo parecía condenado a ahogarse. Los padres del pueblo hicieron un juramento desesperado. Entregarían al cielo su descendencia primogénita a cambio de supervivencia. Pero el cielo no aceptó pactos a medias. No bastaba con palabras, requería acción. Requería sacrificio. Así, bajo la lluvia interminable, las madres ofrecieron a sus hijos recién nacidos. Los envolvieron en mantos blancos y los dejaron en el bosque, bajo los sauces, como ofrendas vivas. Al amanecer, los que aún respiraban eran reclamados por la iglesia. Los otros eran devorados por el barro, por la soledad, por algo más oscuro que nunca se atrevieron a nombrar. Pero no todo murió en aquel bosque. Algo sobrevivió. Algo esperó. Y ahora, en la carne de Santino, Lucía, Mateo y los otros. Ese antiguo eco volvía para reclamar lo que era suyo: justicia. Los padres bajaban la mirada, incapaces de sostener el peso de sus decisiones. Las madres lloraban en silencio, con lágrimas que la lluvia se encargaba de ocultar. Santino, de pie entre ellos, sintió la pluma oculta bajo su camisa vibrar débilmente. No entendía todo aún. Pero sabía esto. No había nacido por accidente. Había sido llamado. Y el precio de ignorar ese llamado sería mayor que cualquier castigo que el cielo hubiera enviado jamás. «Vendrán por nosotros», susurró María Soledad, apretando el rosario contra su pecho. «No para salvarnos, sino para juzgarnos». En ese momento, la primera campana sonó en la torre de la iglesia. No anunciaba misa. Anunciaba la purga. Y esta vez, nadie sería inocente. Título: La lluvia no perdona. La lluvia cambió. Al principio, pocos lo notaron. Una textura diferente en el aire, una densidad que apretaba los pulmones. Pero luego, los ojos más antiguos del pueblo comprendieron. El agua ya no era simplemente agua. Era juicio líquido. La purga había comenzado. Santino se despertó con un sabor metálico en la boca.
Su madre, agotada de tanto rezar, dormía acurrucada a sus pies como una guardiana vencida. Él supo, sin necesidad de palabras, que esa mañana sería distinta a todas las demás. Cuando salió al patio, levantó el rostro al cielo. Las gotas que caían no eran frías. Eran tibias, casi febriles. Y al tocar el suelo, dejaban marcas oscuras, como quemaduras sobre la tierra. Un grito desgarrador rompió el aire. Venía de la casa vecina. Santino corrió, sus pies descalzos chapoteando en el lodo sangrante. Llegó justo a tiempo para ver cómo la madre de Mateo caía de rodillas, sollozando. Su hijo yacía inmóvil, su piel cubierta de manchas negras, como si la misma lluvia lo hubiera marcado. Mateo aún respiraba, pero apenas. Alrededor, los demás niños elegidos también empezaban a sucumbir. Solo Santino permanecía ileso. Los adultos, aterrorizados, comenzaron a murmurar entre ellos. Él, señaló uno de los ancianos, sus manos temblando. Él es el portador. Él los condena. Santino retrocedió. No entendía. No quería entender. Pero en su pecho, la pluma escondida ardía como un segundo corazón. Fue entonces cuando la figura regresó. El ángel caído apareció en medio de la plaza, sin necesidad de ocultarse más. Su voz, ronca y poderosa, atravesó el rugido de la lluvia. El cielo no olvida, ni perdona. Extendió su mano hacia Santino. Tú eres el puente, pequeño mío. La llave entre lo que fue y lo que vendrá. Pero debes decidir. ¿Salvarás a los culpables? ¿O abrirás la puerta para que la verdadera lluvia caiga y limpie la tierra hasta los huesos? Santino sintió que el mundo giraba bajo sus pies. Su elección no era suya. Era la herencia de todos los que habían pecado antes que él. Y el tiempo para decidir se estaba acabando. Un trueno desgarró el cielo, partiendo la noche en dos. Y en la distancia, sobre el horizonte oscurecido, se alzaba una pared de agua negra, avanzando inexorablemente hacia San Lázaro. La verdadera tormenta estaba llegando. Y esta vez, nadie podría esconderse. Título: Dios también esconde sus lágrimas. La pared de agua negra avanzaba inexorablemente hacia San Lázaro. Cada segundo que pasaba, el horizonte se deshacía en sombras líquidas, como si el mundo mismo estuviera siendo borrado. Santino, de pie en medio de la plaza, sostenía la pluma ardiente contra su pecho. Los demás niños caían, uno a uno, bajo el peso de una lluvia que ya no perdonaba ni preguntaba. Y los adultos, simplemente observaban, paralizados entre el miedo y la culpa. Fue entonces cuando el ángel caído habló de nuevo. No es la primera vez que el cielo llora sobre ustedes, dijo, su voz quebrada. Pero esta vez, pequeño mío, debes saber la verdad. Se arrodilló ante Santino, sus alas rotas temblando. ¿Crees que el cielo envía castigos por odio? ¿Que la lluvia que quema es un látigo de ira divina? No, pequeño. La lluvia es el llanto de un Dios que ya no puede mirar lo que ustedes hicieron en su nombre. Santino sintió un nudo formarse en su garganta. La pluma vibraba furiosamente ahora, cada latido una súplica muda. El ángel continuó, su voz apenas un susurro. Cuando ustedes ofrecieron a sus hijos, cuando sellaron su pacto de sangre y barro, el cielo no los castigó. Se apartó. Se dio la vuelta. Y lloró. Las gotas que desde entonces han caído sobre San Lázaro no eran castigo. Eran lágrimas escondidas. Un duelo eterno que nadie quiso ver. Dios no destruyó este pueblo, murmuró el ángel. Fue el vacío de su ausencia lo que los condenó. Santino cayó de rodillas. Por primera vez, no lloraba por miedo. Lloraba por comprensión. Por una soledad tan antigua, tan infinita, que ni todos los rezos del mundo podrían llenarla. ¿Y ahora?, susurró, su voz quebrada. ¿Qué se supone que haga? El ángel extendió una mano temblorosa, tocando su frente marcada. Ahora, pequeño mío, debes decidir si será su último recuerdo, o su última lágrima. Un estruendo partió el cielo en dos. La primera ola de la marea negra tocó los límites del pueblo, arrastrando árboles, arrancando cruces de sus cimientos. Y sobre todo el caos, Santino se puso de pie. Pequeño. Frágil. Pero también irrompible. Porque a veces, los elegidos no son enviados para salvar. Son enviados para recordar a Dios que aún quedan voces dispuestas a resistir, aunque sea entre escombros. La batalla final no sería contra la lluvia. Sería contra el olvido.
Título: El niño que se convertirá en juicio. La primera ola golpeó los muros de San Lázaro con la furia de 1000 confesiones no hechas. La tierra tembló. Los cielos gritaron. Y en medio de todo, Santino permanecía de pie, con los ojos cerrados, sosteniendo el peso invisible de un destino que no había pedido, pero que ya no podía rechazar. Las campanas de la iglesia sonaban frenéticamente, como si quisieran despertar a un Dios que ya no miraba. La gente corría en todas direcciones, empujándose, cayendo, gritando nombres que la tormenta se tragaba sin compasión. Pero no había a dónde huir. Porque el juicio no venía del agua. Venía de dentro. Santino abrió los ojos. Y algo en su interior, algo antiguo, algo dormido desde la primera lágrima del cielo, despertó. No era ira. No era odio. Era la justicia cruda, desnuda, implacable. Sus pasos resonaban sobre el barro como martillazos de sentencia. Uno a uno, los rostros de los adultos se volvían hacia él, primero con desconcierto, y luego con un terror que ninguna plegaria podía suavizar. Don Marcelo, el anciano que había sellado el pacto años atrás, cayó de rodillas. «Perdónanos», suplicó, las lágrimas mezclándose con el lodo. Pero Santino no habló. No podía. No debía. Porque el juicio no escucha excusas. El juicio recuerda. Y entonces, la pluma en su pecho comenzó a arder con una luz cegadora. Una a una, las marcas invisibles sobre los corazones de los adultos comenzaron a hacerse visibles. Cicatrices negras, como grietas en sus almas, delineando los pecados que habían intentado enterrar. La madre de Mateo intentó abrazar a su hijo, pero la mancha sobre su pecho brillaba como una condena. El padre de Lucía gritó, tratando de arrancarse la piel, como si pudiera deshacerse de la culpa a fuerza de dolor. Pero era inútil. La verdad no se lava. La verdad no olvida. Y en medio de ese caos, María Soledad, la madre de Santino, avanzó lentamente hacia él. Sus ojos no mostraban miedo. Solo un amor desesperado, roto. «Si tienes que juzgarnos», susurró, «hazlo. Pero recuerda, hijo mío, no todo pecado nace de la maldad. Algunos nacen del miedo. Del amor torcido. De la esperanza desesperada». Santino tembló. Por un instante, el niño dentro de él quiso correr, esconderse, suplicar. Pero el eco en su pecho, el eco de los ángeles caídos, de los niños abandonados, de las madres olvidadas, le sostuvo firme. Alzó la mano. La luz de la pluma se disparó hacia el cielo, atravesando las nubes como una lanza. La tierra se estremeció. Y en ese instante suspendido entre el ser y el no ser, Santino entendió. Él no era el castigo. Él era el espejo. El espejo en el que cada uno tendría que mirarse y enfrentar el peso de su propia alma. La segunda ola se alzaba ya sobre el horizonte, más alta, más oscura. Y esta vez, el juicio sería completo. Título: El segundo bautismo. La segunda ola cayó sobre San Lázaro como un manto de absolución y sentencia. No hubo tiempo para gritar. No hubo tiempo para correr. Solo hubo agua. Agua que devoraba, que arrastraba, que purgaba. Y en medio del desastre, Santino permanecía de pie, envuelto en la luz de su pluma ardiente, como una isla solitaria resistiendo al fin del mundo. Los que sobrevivieron a la primera embestida fueron arrastrados hacia la iglesia, el último refugio de piedra y fe resquebrajada. Allí, temblando y deshechos, los adultos, los niños, los culpables y los inocentes se reunieron bajo la mirada ciega del altar roto. El ángel caído apareció otra vez, su silueta descompuesta por la tormenta. Sus alas rotas parecían más vastas que nunca, como sombras que abrazaban todo el templo. «Ha llegado la hora del segundo bautismo», anunció, su voz reverberando en los muros agrietados. No para limpiar pecados inventados, sino para revelar los verdaderos. Se acercó a Santino y, con un gesto solemne, colocó la pluma luminosa sobre la pila bautismal. El agua dentro, ennegrecida por años de falsas penitencias, comenzó a brillar con un fulgor blanquecino. «Uno por uno», dijo el ángel. «Cada alma deberá sumergirse. Y el agua decidirá, redención o olvido». El primero en acercarse fue don Marcelo. Viejo, encorvado, llorando como un niño perdido. Se sumergió la mano. Un instante después, su cuerpo entero fue envuelto en una luz cegadora. Cuando la claridad se disipó, don Marcelo ya no estaba. Solo quedaba su anillo de bodas, flotando sobre el agua. Un murmullo de horror recorrió el templo.
Los demás comenzaron a retroceder. No hay elección, susurró el ángel. Huir es morir sin nombre. Entrar es enfrentar la verdad y quizás renacer. Uno a uno, los habitantes de San Lázaro fueron llamados. Algunos desaparecían, otros eran devueltos al mundo con marcas de fuego en la piel, señales visibles de las cicatrices en sus almas. Y entonces, llegó el turno de María Soledad, la madre de Santino. Ella caminó hacia la pila sin titubear, con una dignidad rota pero invencible. Antes de sumergirse, miró a su hijo. No importa lo que el agua muestre, dijo, con una sonrisa trémula. Siempre serás mi salvación. Se sumergió. El agua chisporroteó, como si luchara contra sí misma. Durante un segundo interminable, todo el templo contuvo el aliento. Cuando emergió, María Soledad llevaba una marca brillante en su frente, una cicatriz en forma de lágrima invertida. No había desaparecido. No había sido condenada. Había sido perdonada. Santino cayó de rodillas, sollozando silenciosamente. El ángel se acercó, arrodillándose a su lado. Ahora, pequeño mío, dijo con una tristeza insondable, queda la decisión final. La pluma vibraba furiosamente entre sus manos. Porque no bastaba con purgar el pecado. Era necesario elegir. Dejar que San Lázaro se hunda en el olvido. O arriesgarlo todo para reconstruirlo con las pocas almas redimidas. Una elección que ni siquiera Dios se atrevió a tomar. Y ahora, el peso de ese mundo quebrado, descansaba en las manos temblorosas de un niño. Santino levantó la mirada hacia el altar roto. Hacia las paredes agrietadas. Hacia las almas rotas que aún suplicaban por un mañana. Y entonces, con el corazón desgarrado pero firme, tomó una decisión. Una decisión que cambiaría para siempre el destino de todos. Título: Cuando la fe se vuelve castigo. La decisión de Santino había sido tomada. La lluvia se retiró, como si el cielo, agotado de llorar, hubiese guardado sus lágrimas en algún rincón prohibido de la eternidad. La tierra, sin embargo, quedó desfigurada, marcada para siempre. Y los pocos que sobrevivieron, los redimidos, emergieron como sombras, tambaleantes entre escombros que alguna vez fueron su hogar. Durante los primeros días, hubo silencio. Una calma espesa, antinatural, cargada de gratitud y miedo. Los sobrevivientes miraban a Santino como se mira a un milagro, o a un verdugo disfrazado de niño. Porque aunque el pueblo seguía en pie, algo fundamental había cambiado. La fe que antes sostenía a San Lázaro ya no era luz. Era una cadena. Una deuda impagable. Un castigo autoimpuesto. Debemos reconstruir, dijo don Álvaro, uno de los pocos adultos marcados como perdonados. Debemos honrar la segunda oportunidad que se nos ha dado. Pero las acciones no seguían a las palabras. Cada piedra levantada parecía pesar el doble. Cada oración susurrada era más un gemido de culpa que un canto de esperanza. Y en el centro de todo, Santino. El niño al que temían amar. El niño al que amaban temer. Algunos lo evitaban, bajando la mirada como si su simple presencia revelara sus pensamientos más oscuros. Otros, desesperados, buscaban su bendición, susurrando súplicas que parecían arañar su alma. Una noche, mientras caminaba solo entre las ruinas de la vieja iglesia, Santino encontró al ángel caído. Esta vez, no llevaba alas. Solo un manto hecho de cenizas y viento. ¿Pensaste que salvar era suficiente?, preguntó el ángel, su voz vacía de todo consuelo. Santino apretó los puños, luchando contra las lágrimas. Pensé, susurró, que podían cambiar. El ángel sonrió tristemente. La fe no redime por sí sola, pequeño mío. La fe, cuando nace del miedo y no del amor, se convierte en castigo. Santino cayó de rodillas, sintiendo el peso de su error. No había salvado San Lázaro. Había condenado a su gente a vivir atrapada en una culpa eterna. Y lo peor estaba por venir. Esa misma noche, un grupo de adultos, con rostros endurecidos por el resentimiento, irrumpió en su humilde refugio. No traían ofrendas. No traían súplicas. Traían cadenas. Él nos marcó, dijo uno, la voz llena de amargura. Él decidió quién debía vivir y quién debía morir. No es un salvador, gruñó otro. Es un recordatorio de todo lo que perdimos. Santino no luchó cuando las manos ásperas lo sujetaron. No gritó. No suplicó. Porque en su corazón, ya sabía.
El precio de ser la voz del cielo era ser silenciado por los hombres. Mientras lo arrastraban hacia el altar roto, la lluvia comenzó a caer otra vez. No era la lluvia del juicio. Era la lluvia del olvido. Y en esa última mirada hacia el cielo sin estrellas, Santino entendió. A veces, los mártires no mueren para salvar. Mueren para que el mundo pueda seguir olvidando sus pecados. Título: El último secreto de la lluvia. La lluvia caía como una cortina pesada, difuminando los contornos del mundo. Santino, atado al altar roto, sentía cada gota atravesarlo como agujas de hielo. Los murmullos de la gente a su alrededor eran un eco lejano, distorsionado, como voces arrastradas por un viento que no perdonaba. No sentía miedo. No sentía rabia. Solo una tristeza infinita, un cansancio que no pertenecía a sus pocos años, sino a siglos de errores heredados. Cerró los ojos. Y en esa oscuridad sagrada, la pluma que aún ardía débilmente contra su pecho se abrió como una flor de luz. Entonces vio. No con sus ojos, sino con su alma. Vio San Lázaro antes de ser San Lázaro, una tierra pura, bendecida, donde el agua caía solo para dar vida, no para condenar. Vio a los primeros hombres y mujeres llegar, hambrientos de poder, ansiosos de dominar los misterios de aquel lugar sagrado. Vio el primer pacto. Un acuerdo sellado no con Dios, sino con una sombra disfrazada de promesa. No fue el cielo quien pidió sacrificios. Fue la ambición humana la que abrió la puerta al desastre. La voz que le susurró en la tormenta no era divina. Era el eco de su propia desesperación, amplificado y deformado hasta volverse monstruo. Y cada ofrenda, cada hijo entregado bajo los sauces, no era un tributo aceptado, sino un grito que el verdadero cielo ignoraba con horror. La lluvia no había sido castigo. No había sido prueba. La lluvia era el llanto de un Dios que, incapaz de intervenir sin quebrantar la libertad humana, solo podía llorar su pérdida. Santino entendió entonces el secreto último. El pecado más grande de San Lázaro no fue traicionar a Dios. Fue traicionarse a sí mismos. Fue su hambre de sobrevivir a cualquier precio. Fue su elección de sacrificar lo que era puro para preservar lo que ya estaba corrupto. Y ahora, generación tras generación, la tierra simplemente devolvía lo que se le había sembrado. Desesperanza, culpa, olvido. Una mano áspera agarró la barbilla de Santino, obligándolo a abrir los ojos. ¿Tienes algo que decir, pequeño profeta?, escupió uno de los hombres. Santino los miró, no con odio, sino con una compasión que era más terrible que cualquier maldición. Y con la voz apenas un susurro, respondió: la verdadera lluvia aún no ha caído. Un trueno desgarró el cielo. Y por un instante, el pueblo entero, culpables e inocentes, sintió que el suelo bajo sus pies ya no les pertenecía. Porque había una última lágrima que el cielo aún guardaba. Y estaba a punto de caer. Título: Los hijos que volverán a crear el mundo. El trueno final rasgó el cielo como un grito antiguo. La lluvia, que durante siglos había sido lamento y castigo, cambió su tono. No cayó ya como cuchillas ni como látigos, sino como un canto suave, tibio, cargado de una luz que parecía brotar de las mismas entrañas de la tierra. San Lázaro tembló, pero no de miedo, sino de renacimiento. Las ataduras que apresaban a Santino se deshicieron como polvo entre sus dedos. Nadie se atrevió a detenerlo cuando descendió del altar. Nadie alzó la voz. El niño, envuelto en la resplandeciente bruma de su propia fe restaurada, caminó entre los restos de un pueblo que ya no existía. Y cada paso que daba sembraba algo nuevo. Una esperanza, una semilla, una promesa. A su alrededor, los pocos sobrevivientes, niños de rostros limpios y miradas hambrientas de verdad, lo siguieron. No porque fueran obligados, sino porque, en el fondo, todos habían sentido el mismo llamado. El viejo mundo debía morir. Un nuevo mundo debía ser soñado. Y serían ellos, los hijos de la lluvia sagrada, quienes lo construirían. La iglesia, símbolo de tantas culpas, se desplomó sobre sí misma con un suspiro final. Las casas se deshicieron, llevándose consigo los secretos podridos de generaciones. Y en medio del vacío, solo quedó el cielo, la tierra mojada, y la nueva semilla de la fe verdadera. El ángel caído observaba desde la distancia, sus alas rotas convertidas en polvo de estrellas. Sonrió, por primera vez en siglos, y desapareció como un susurro en la brisa. Santino, de pie sobre la colina que ahora era todo el pueblo, alzó la pluma, convertida en una llama pura, hacia el cielo. No pidió permiso.
No pidió ayuda. Bendijo. Por los que olvidaron, por los que temieron, por los que nunca dejaron de esperar, murmuró. Que nazca algo que ni la desesperación pueda corromper. La lluvia, en respuesta, tejió un arco de luz entre las nubes partidas. Lucía, Mateo, Andrés, los sobrevivientes marcados, se acercaron, cada uno llevando en sus manos una pequeña semilla recogida del barro. Y juntos, sin necesidad de palabras, comenzaron a plantar el futuro. No habría templos. No habría altares. Solo tierra, cielo, agua y la memoria eterna de que la fe verdadera no se mendiga, se siembra. Mientras el primer amanecer doraba las ruinas, Santino sintió, por fin, la mano invisible del cielo posarse sobre su hombro. No para cargarlo, no para guiarlo, sino simplemente para decirle: yo siempre estuve aquí. Título: El primer día del nuevo mundo. El sol, que durante generaciones había sido solo un recuerdo en los rezos apagados de San Lázaro, se alzó limpio y nuevo sobre el horizonte roto. Sus rayos, temblorosos como las manos de un recién nacido, tocaron la tierra por primera vez en siglos. Y la tierra respondió. Santino abrió los ojos al amanecer. Ya no era el niño tembloroso que había sido arrastrado al altar. Era el guardián de un mundo apenas nacido, el primer latido de un corazón inmenso e invisible. A su alrededor, Lucía, Mateo y Andrés despertaban también, sus rostros iluminados no por la gloria, sino por la promesa sencilla de que lo imposible era posible. No había campanas. No había himnos. Solo el sonido puro de la vida regresando, gota a gota, susurro a susurro. El antiguo San Lázaro había sido tragado por la tierra. No quedaba piedra sobre piedra. Pero eso estaba bien. Porque en las ruinas florecían brotes verdes, diminutos y valientes, como testigos vivos de que la creación más auténtica nace del polvo. Santino caminó hacia el centro del claro, donde la pila bautismal, ahora vacía de lágrimas y culpas, se había convertido en un pequeño jardín improvisado. En sus manos llevaba la semilla que había custodiado desde la última noche. Una semilla que no era de este mundo, regalada por el ángel antes de desvanecerse. La plantó en el barro suave, cubriéndola con sus propias manos, susurrando palabras que nadie le había enseñado, pero que su alma recordaba desde siempre. Que en este lugar no florezca la gloria, sino el amor. Que el hambre no sea de poder, sino de verdad. Que la lluvia sea canción, no castigo. Que la memoria no sea carga, sino raíz. Lucía se arrodilló a su lado, enterrando su propia semilla. Luego Mateo. Luego Andrés. Uno a uno, los hijos de la lluvia sagrada sembraban su pequeño universo. Sin prisa. Sin miedo. Sin necesidad de ser vistos. Porque sabían, en lo más profundo de su carne nueva, que los verdaderos milagros no hacen ruido. Crecen en el silencio. Se fortalecen en la oscuridad. Y un día, cuando el mundo menos lo espere, estallan en luz. Cuando la última semilla fue plantada, Santino se puso de pie y miró hacia el cielo. Ya no buscaba respuestas. Ya no buscaba señales. Solo sonrió. Porque entendía, por fin, que la presencia de Dios nunca había estado en los truenos, ni en los castigos, ni en las palabras rimbombantes. Siempre había estado allí. En la decisión humilde de un corazón que elige amar, aun después de haber sido roto 1000 veces. El viento trajo el eco de un susurro antiguo. Este es el primer día, pequeño mío. El primero, de muchos. Y así, sin necesidad de coronas, ni de templos, ni de espadas. Comenzó el nuevo mundo. No sobre ruinas, sino sobre memorias redimidas. Sobre fe resucitada. Sobre esperanza sembrada con manos temblorosas y eternas. Epílogo, el susurro que nunca se apaga. No quedó un solo muro en pie. No quedó un solo nombre inscrito en piedra. Solo el viento, el barro, y una promesa enterrada en el corazón de los que aún se atrevían a soñar. Santino, ahora ya casi un joven, caminaba descalzo entre los brotes verdes. Cada paso era una oración muda, cada mirada era una siembra de esperanza. No había ejércitos que proteger. No había multitudes que convencer. Solo había vida. Vida nueva. Vida verdadera. Una noche, mientras el cielo se vestía de estrellas que parecían recién nacidas, Santino escuchó, muy adentro, muy bajito, el susurro que había acompañado su alma desde la primera lágrima. No temas si nadie canta tu nombre. No temas si nadie recuerda tu rostro.
Porque cada gota que has sembrado crecerá en lugares que nunca verás. Y cada latido de amor verdadero es una luz que nunca se apaga en mi cielo. Santino sonrió, cerrando los ojos. Y bajo ese firmamento sin cadenas, supo, sin necesidad de juramentos, sin necesidad de coronas, que había vencido. Porque la verdadera victoria no era conquistar el mundo. Era enseñar al mundo a volver a amar, aún después del diluvio. Y mientras la brisa acariciaba los campos nuevos, el eco de su risa, limpia, libre, subió hacia las estrellas, para no apagarse jamás.